guys! Good evening! Mag-try kami pagkaon sini nga fruit. It is called pomegranate. Say pomegranate. Okay. Taste kita. Kung ano pala sa sini. Fruit. Yes. Ha? Hindi ka mo tilo? Okay. Loin mo po ni ko mo patis. Yummy? Pag open ko no, so ganon. Look, it's a cool grape. Ang bunch of grapes na small. Wait, ano pa i-open? Put it in. Wait. Ay, sorry guys. Grapes. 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 Yummy. Nikome. Yummy. It's a nikome. Uy, ikaw. Get. Ano yan? Wala. Apple. Apple ito. Das. Yummy? Yummy ano? Yeah. May sili. Tilawi. Tilawi. Pagdula. Ano? Yeah. Yan na yan. Yan pagtugal na. Yummy? Ano siya guys? Yadali na ya. Tilawin na din. Marasaya. Taste. Ito. Herbal. Ilawi. Magkasa na yung camera. Masa, ma'am? Say bye guys. Bye guys. Kita. Bit na kita.